Аби Гьурайрат айта, разияллагьу ангьу, Расулуллагьны инг де сыйлы асгьабларындан: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر». رواه مسلم. Шу къылынагъан беш де намаз да, дей, жумадан жумагъа да, деп айта, эки арасы. Эртен намаз къыласан тюш болгъунча, тюш намаз къыласан экин намаз болгъунча, экин намаз къыласан маркача болгъунча, гьар намазны арасы да, дей. Жума намаздан жума гюнге ерли, жума-жумаланы арасы да, дей. Эки арадагъы этген уллу гюнагьлар болуп къалмагъан сонг, гиччи гюнагьлар шулардан чайыладыр, къутуладыр шу адам, дей, къардашлар. Бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «تغش الكبائر», шу уллу гюнагьлар болуп къалмагъандан сонг, шу увакъ-тюек билмей этген шулай хата ишлени Аллагь тазалайдыр, оьзюне гелегенге, оьзюню алдына буюн битдирип гелгинче, оьзюню къулун Аллагь тазалайдыр, дей, къардашлар. Тазалай. Не вакътиде шу намазыбызны биз, алгьамы бармы, рукнусу бармы, суждасы бармы, аттагьияты бармы, нече бузула, нече тизиле, ичиндеги шартларын, суннатларын, гьайатларын, бар затын билип, шу кюйде таза къылмагъа деп айтып къаст этсек, шо заманда капаратлары бола. Оьзге гюнагьланы капарат этип боламы намаз оьзю де ярты буса? Муна шуну англата, къардашлар. Сиз намазны ичинде урламагъыз, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ма, намазны урлап боламы, гьей Расулуллагь, деп айтгъан асгьаблар. Бола. Намазны урлагъан гишидир алгьамын ярты этеген, рукусун ярты этеген, сужданы ярты этеген. 13 де рукнуну оьзю езигинден ярты этип, ярты этеген адам, шо сен кем этген ерин сен урлагъан гиши болуп токътайсан, деп айтды. Гьар зат урлап турсанг, башындан тайып турса, о аслу мал кемий, къардашлар. Шолай намазны урлайгъанлардан болмагъыз, дей. Биз сюймейбизми, эртен намаз этесен, Аллагьгъа макътав, Аллагь къабул этип умут этебиз. Тюш болгъунча шу Аллагь баракатны тийдиремиса? Гьар намазны арасы шо кюйде баракатлымыса, къардашлар? Амма жамаат намазындан къылып къойсанг, къайда барар, нече, 25, 27 даражалар чыгъып гетер. О кюйде бажарылса.